Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Ad nebdu tadwilt-nneɣ n wass-akini s temlilit i yexdem usleɣmay n la JSK, Mass Franck Dumas, netta akked tɣamsa ass n lḥedd di ṣṣala yellan deg unnar umenzu n Nuvember. Ihi, d tagnit anda asleɣmay n la JSK, neɣ le coach, neɣ l'entraîneur n la JSK, yewwet-d i tikkelt nniḍen di tɣamsa, ladɣa wid i d-yettarun, i d-yettawin, neɣ i d-yettawin isallen ur ṣeḥḥan ara ɛla ḥsab-is. Ad t-id-nsel. J'ai du mal à comprendre les articles, certains, le choix de sortir Routier et Fiston. Donc ça, je le fais sur le ton de la rigolade parce que sans ça, on pourrait se fâcher, mais ça me fait rire, voilà, ça me fait rire. Mais je sais pas si je serai sur le banc contre Paradou, par contre. Je le dis parce que j'ai vu aussi un article de monsieur Iboud qui, lui, veut jouer la C1 l'année prochaine, qui aimerait bien avoir 10 points sur 12 les quatre prochains matchs. Donc je ne sais pas si je suis apte à faire ça. Voilà, donc il y a des choses qui me gênent un peu, où ça parle beaucoup, ça parle trop. Voilà, ça parle trop. Et c'est gênant, quoi. Alors je le prends sur le ton de la rigolade parce que je sais que je pourrai jamais gagner contre vous, d'accord ? Donc, mais j'ai besoin de le dire aussi, voilà, 10 points sur 12, je suis désolé, j'ai assez d'expérience, de recul, et je pense que lui aussi, en ayant été un grand joueur, qu'on n'a pas besoin de donner de la motivation supplémentaire aux adversaires. D'accord ? Moi, si je suis adversaire, je vois ça, mais pour moi, c'est un manque de respect. Je dis pas que c'est ce qu'on veut, bien sûr. Enfin, et même pourquoi pas 12 points sur 12 ? Ah, à la limite, c'est un manque d'ambition, je sais pas. Mais on n'a pas besoin de ça, d'accord ? Tous les matchs sont différents, tous les matchs sont difficiles. Parfois, c'est même très difficile. On essaie de faire le max, on essaie d'être performant, mais on n'a pas besoin de donner de l'influx supplémentaire à notre adversaire pour, déjà, la JSK, c'est un grand club et tout le monde veut se taper la JSK, comme on dit. Donc, donner de l'eau au moulin, ça me gêne un peu, voilà. Je referme la parenthèse. Nous, terre à terre, on joue. Comment on se présente ce match ? Comme les autres. C'est l'adversaire qui sera différent, simplement. Voilà, rappelez-vous ce que je vous ai dit, c'est une belle équipe, même à la fin du match, je l'avais dit, c'est une belle équipe qui remonte bien en plus. Est-ce que ça va être un match passionnant ? Je le pense, parce que c'est deux équipes qui aiment jouer. Donc à nous d'être performants, d'être ambitieux, d'être méfiants aussi, parce que ça va vite, ça se projette vite vers l'avant. Donc voilà, on a bossé sur ça cette semaine. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawlen? Tafat. Tafat, lɛeslama, ma Tafat. Tafat n JSK. Tafat n JSK, ansa d-tessawaleḍ a Tafat? I Leṣnam. I Leṣnam, Leṣnam, Leṣnam mačči d tinna n Lecnef. Tinna n Bwira, Bwira. Leṣnam di Bsawen, ih. Di Bwira, voilà. Bwira. Eh ben, lɛeslama, amek a Tafat, d acu ara ɣ-id-tawiḍ? Amek, amek? At Yeɛla. At Yeɛla. At Yeɛla, At Yeɛla, tin i s-yeldin Uqemqum. Eh ben, xyar nnas. Oui, oui, At Yeɛla, selleɣ yes-sen At Yeɛla, ha? Oui. D acu ara ɣ-id-tawiḍ ɣef JSK? Ana ḥemmleɣ JSK, ayagi ḥemmleɣ JSK, imi ur zmireɣ ad tferǧeɣ di la télé, c'est drôle. Wallah, donc, ḥemmleɣ-tt mliḥ, mliḥ. Akka i d-yenna yiwen, yenna-d nekkini ad ffɣeɣ ɣer berra, ad smeḥsiseɣ ɣer wexxam. Ma terbeḥ, ad d-kecmeɣ. Ma terbeḥ, ad d-ɛiwdeɣ di portable deg wid ara ttceggiɛen. Oui. Ma ulac ad d-ɛiwdeɣ di tilifizyu tenzeh. Muhim, ma terbeḥ, ad ẓreɣ terbeḥ d aya. Ma texṣer, ur ttwaliɣ ara. Wallah. A Tafat, i winna tura, la JSK akka d-teqqel, d acu i tettwaliḍ deg-s? Cwiya. Ça va, tger cwiya. Tesɛa iɛdawen xir la. Oui, tewwi-d iman-is quand même, hein? Cwiya. Deuxième position. Tesɛa iɛdawen ad tt-ruẓen. Anwa lɛab i tḥemmleḍ mliḥ akka, i tettwaliḍ, yeɛni, yufrar-d? Ḥemmleɣ-ten akk. Wallah, ben. U lmatch akka i d-iteddun? Iruḥ-iyi yisem-is. Aniwa, mačči d Učči, aberkan-nni? Učči, winna daɣ mačči nneɣ, ɣas ḥemmleɣ-t mačči nneɣ, ḥemmleɣ-t-nneɣ. Oui, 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 d ṣṣeḥ. Akka meḥsub, ajewwer i twalaḍ, yella Ben Yexlef, yella, amek i s-qqaren akkenni, ula nekk i ttettuɣ-ten tiswiɛin. Nekk ad tettuɣ. D acu i tettwaliḍ lmatch i d-iteddun? Ad terbeḥ. Ad terbeḥ azekka? Ad terbeḥ azekka, tagi. Ncallah. Ad terbeḥ, ssmana-agi ur telɛib ara. Ur telɛib ara, bien sûr, ur telɛib ara, acḥal ayakini. Ad telɛeb azekka, ncallah, ncallah ad terbeḥ. Mbeɛd ad d-truḥ Lmuludya ar dakini, ar Tizi Wezzu. Ncallah. Voilà. Ncallah. Tettwaliḍ nnuba-yaki-nneɣ i nxeddem akka? Aql-i ad ttwaliɣ, aql-i ad ttwaliɣ tura dagi, wigi kan i yettcekkaḍ. Eh ben, très bien, ihi, uɣal-d. Aql-i ad ttwaliɣ dagi afuṭu-ik. Dagi nelɛeb ɣer JSK, les supporters. Voilà. Uɣal-d ad tettwaliḍ akka, azekka ad kem-id-nseddu i l'émission. Ncallah. Tanemmirt-im, merci beaucoup a Tafat imi d-tessawleḍ. Qqim di lehna. Ruḥ d wayeḍ, ad nkemmel. Ncallah. Ncallah a Tafat. Ncallah, tanemmirt-im. Aya, bslama. Bslama. Azul, lɛeslama, amek i tettiliḍ, ça va? Amek tettiliḍ a Dda Muḥ? Aql-aɣ cwiya cwiya, ufiɣ-d txedmeḍ-d un appel waqila ur d-teṭṭifeḍ ara. Wallah ar sliɣ les vidéos n warrac-agi i d-iḥḍren irkelli. Akk lmatch n uzekka, ad sen-iniɣ berka a weddi. Nekkni aql-aneɣ ad nbennu. Oui. Ur ilaq ara aɣ-yeffeɣ leɛqel. Oui, d awal lɛali. Yak. D awal lɛali. Parce que lebni, ma tesɛuḍ lsas yelhan, oui, ad idum lebni-nni, ad yeǧhid. Ad tebnuḍ ayen icebḥen. Ih. Absolument. Donc, lmatch n wazekka, de toute façon, ma irad Rebbi ad t-nerbeḥ. Ncallah. Parce que arrac-agi ay leɛben lbalun, la JSK-agi nneɣ, atan rran ddehn-nsen bac ad rebḥen, pour qu'ils se rachètent du match-nni n Ɛin Mlila. Ɛin Mlila. On sait que c'est pas de leur faute, D ṣṣeḥ. Parce que l'équipe n Ɛin Mlila, ils ont pas joué, ils ont fait que la défense. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Donc, ad sen-iniɣ i les supporters-agi-nneɣ, ur ilaq ara ad npressi arrac-agi-nni. Arrac-agi-nni, atni deg ubrid yelhan, atan ad bennun, lebni bac ad tekfuḍ iwɛer. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Il faut absolument. D awal lɛali. Donc, ncallah, il faut les encourager. Absolument. Il faut pas leur faire la pression. Nutni ẓran acu xedmen daɣen. Ula nutni ur bɣan ara ad d-awin nul, bɣan ad d-awin victoire. Bien sûr. Mais Ɛin Mlila, il a fait ses barrages de tous les côtés. Là, ils ont bien travaillé. Yeɛni, xedmen, leɛben au maximum. Mais malheureusement, ratin kra, ratin tlata les buts. Yeɛni, soit la direction, neɣ le staff technique, neɣ les joueurs, neɣ les soignants, neɣ les gardes de balle-nni irkelli, wallah ara xedmen lxedma acki. Absolument. Nekkni ad as-nini kan, mačči d d les supporters i yerran la pression i les joueurs neɣ i staff neɣ. C'est la ligue, la ligue-agi ad terwi-yaneɣ, nwekkel-asen Rebbi. D aya. Xlaṣ, d aya. Xlaṣ, ad ten-id-yehdu Rebbi. Voilà. D aya tennin. Eh ben, ad ten-yehdu Rebbi. Tanemmirt-ik. Ruḥ ad k-id-iniɣ ma truḥeḍ ar, Awa, nruḥ a Dda Muḥ. Nekkni dagi si Lnur atan nebges-d, ad nruḥ ar lestad, ad nwali JSK akked Red Star. Ah, ba, ḥader ad tettuḍ kan u xlaṣ. Awa, nekkni ad nḥesseb ussan, ussan. Wallah, rah nɛewwel ad nruḥ ad ncebbeḥ taqaɛet, on va donner une bonne image des supporters, l'immigration, irkelli. Absolument. Tuɣeḍ-d atiki neɣ mazal? Tréservé. Ya Dda Muḥ. Hein? Oh, même tameṭṭut-iw ad teddu. Ah, bah, très bien, ihi. Truḥem en famille, c'est bien. Ah oui, on va donner une très bonne image des supporters de l'immigration. Ah, bah, très bien. Le Nord, il est prêt à accueillir la JSK. Qwan wid ara d-iruḥen syenna? Allô? Nniɣ-ak ma qwan wid ara d-iruḥen. Sawi d-isawalen ɛni. Allô? Yexdem en attente. Sidi, a Dda Muḥ. Ha? Nniɣ-ak ma teqwa. Sidi. Ah, anwa? D Ɛmer Silil. D Ɛmer Silil, ih. Oui, oui. Ini-yi-d kan, teqwam di Ɛmer Silil, le Nord. Le Nord, ih. D Ɛmer le FFS. Ɛmer le FFS di Lille. Ih, ẓriɣ. Ini-yi-d kan, a Ɛmer. France. Est-ce que teqwam bac ad d-truḥem, teqwam en groupe ara d-truḥem, neɣ ad d-truḥeḍ kan en famille u xlaṣ? Awa, llan wigad ad d-iruḥen en famille, dans des bus. Balak ad d-krum. Llan wigad ad iruḥen par voiture, llan wigad ad iruḥen par TGV. Ah, bah, très bien. Kunwi tesɛam lwasayel dinna, ttawilat llan dinna kunwi. C'est pas question de, amek i s-qqaren, les moyens. Ouais, ouais. C'est la question de principe. De volonté. De principe et de la volonté de supporter son équipe. Absolument. Voilà. Ah bah, c'est l'occasion. Ur nettḥewwis ara, nekkni l'essentiel, ad ncebbeḥ taqaɛet. Malgré ad xesren dagini, on va les supporter, on va applaudir, on va les féliciter. L'essentiel, c'est une bonne image de la JSK et de l'Algérie. Absolument. D awal lɛali. D awal lɛali a Ɛmer. D awal lɛali a Ɛmer. A xuya, merci beaucoup. Nekkni nessewjed, même iḍebbalen ad ddun. Wallah, c'est bien. A jmaɛ liman ad ddun ad d-awin iḍebbalen. Ad d-awin iḍebbalen. Nekkni dagi di Lnur yella kullec. Ah, bah, très bien. Tesɛam amkan akka ad d-temlilem dinna? Balak llan wid ur t-issnen ara, neɣ? Wallah, ar yella anda nettemlil, nettemlil dagi nit, en face la grande mairie. La grande mairie de Lille. D acu, d lqahwa neɣ d acu? Dinna, yella yiwen n siège, le PS, nettemlil dinna. Ah, oui. Yella daɣen yiwen umkan di Roubaix, qqaren-as Les Peuls. Yella daɣen yiwen umkan daɣen i Tourcoing. Oui, oui. La Bourgogne. Oui, oui. Nettemlil. Tettemlilem dinna. On est en train de préparer la banderole, on est en train de préparer. Acu, les fumigènes, on va pas les faire, mačči, sinon daɣen ad d-inin acu les envahisseurs-agi. Wac daɣen ad nxedmen un huis clos. Oh, on a préparé des bougies volantes. Oui. C'est des bougies ceɛlent ad afgent deg igenni. Oui, oui. Carton litre. On va faire des trucs. De toute façon, nekkni le Nord nessewjed, tura Paris, on est rentré ici en contact, on est en train de préparer des trucs ensemble. Ah bah, c'est très bien. Ncallah ad tɛeddi d tameɣra tameqqrant dinna di Fransa. Ukan yebɣa lḥal, ukan yebɣa lḥal le stade n Saint-Denis. Parce que ilaq-as lɣaci. Donc, ad yili umkan akkenni. Ih, ukan di Saint-Denis, ad yili lɣaci, yerna ad tili très bonne recette pour le club. Absolument. Eh ben, très bien. Ncallah, nessaram d ass-agi ar zdat, Mass Mellal akked Mulud Ibud akked Ayt Tahar, yurk la direction, Racid Caɛlan, yurk-li. Oui, oui. Ad walin pour un grand stade. Ncallah. Parce que aṭas ad d-yasen c'est Belgique, c'est l'Allemagne, même c'est la Suède. Aṭas ara d-iruḥen, un peu partout, d ṣṣeḥ. Même c'est la Suisse, hein, sliɣ seg lina, heddren yid-k, illa. Aṭas i d-yenna. Mais le problème, c'est pas de place. Les places, je sais pas, ma full. Inchallah ad tkun. Nekkni Nord kan waḥed 10 000 akka ad ilin. Qrib ad teččarem stade. Waqila nnan-ak stade yesɛa waḥed n 30 000. Ah, Allah ibarek, dɣa yelha. Voilà. Allah, ukan ad neqqim debout, a Dda Muḥ. Ad nemyeḥṛas irkelli, ad nefṛeḥ, ad nerr tameɣra. Eh ben, tanemmirt, merci beaucoup. Merci a Dda Muḥ, aya, tqas fell-asen aṭas, aṭas. Ma win ak-d-isawlen ɣef l'Angleterre, si l'Angleterre ɣef udrapu, ma yebɣa, efk-as tilifun-inu, ad d-isiwel, ad s-nceggeɛ sagi. D'accord, d'accord, ad s-fkeɣ numéro n tilifun-inek, tceggɛeḍ-as syenna u xlaṣ. D ayen isehlen a Dda Muḥ. Très bien, xlaṣ. Le football algérien et la JSK, ils seront honorés. Eh ben, très bien. Merci, Amar. Merci beaucoup. Saḥit a Dda Muḥ. Aya, bslama. Ṣaḥa. Bslama. Bslama. Donc, akkagi, akka d-teslam, Ɛmer Ifafas, di tama n Lille, di tama usawen neɣ le nord n Fransa, le nord de la France, atan ttheggin dinna ad rzun ɣer tmeɣra neɣ le match ara yilin, match amical ara yilin gar Red Star akked JSK, ass n 23 meɣres 2019, di Paris, umbeɛd ad nuɣal ar wayakini deg wussan i d-iteddun, ad d-nawi, llan wid ara ɣ-id-issiwlen di Fransa, ad aɣ-id-inin ɣer wanda ssawḍen uheggi-nsen bac ad ḥeḍren timlilit-akini, u ad nesteqsi diɣenni daki tarbaɛt n la JSK, imḍebbren-ines, wid yettkel s ddusier-akini, ad ɣ-id-inin ar wanda yessaweḍ ula d nutni, amek i qeddcen tamsalt-akini. Ihi, akkagi, nettkemmil di tedwilt-nneɣ. Allô? Azul, azul, lɛeslama a Ḥakim. Amek tettiliḍ a Dda Muḥ, ça va? Ça va, i kunwi, ça va, amek? Ça va, lḥemd. Asma, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, Dda Ɛmer akkin-nni, yebɣa ad iqṣer ciṭ yid-k ɣef lfutbol, yessen netta mliḥ les anciens. Bien sûr, sɛeddi-t-id avec plaisir. Aya, ṣaḥa, ih. Sɛeddi-t-id. Assalamu ɛlikum. Azul a Dda Ɛmer. Azul, ma yezak ba, wac rakum? Ça va, lḥemdullah, amek i tettiliḍ keččini? Lḥemdullah. Nekkni nessen lfutbol. Wallah. Asmi tella JSK, oui, oui. Asmi tella JSK, d waqt n Remḍan. Ah oui, deg yimir i tettabaɛeḍ. Ah oui. Acḥal i leɛmer-ik tura? Rebbi Karamani, Kufi, Dani, Lxulli, Mḥeddar Ṭar Ẓri, Qamar, alwani, ḍhra kanu. Tḥefḍeḍ-ten akk, tessneḍ-ten akk, ah? Rebbi Inaca, Rebbi. Ini-yi-d kan, ini-yi-d kan, daki tzedɣeḍ neɣ anda? Oui. Daki Tizi Uzzu, ṣḥab Tizi Uzzu. Daki zedɣeɣ, lukan mačči daki. Nekkni d'origine Tizi Uzzu, la Grande Rue, ad teḥkuḍ akk la Grande Rue, amek tella. Ah, ilaq ad d-nemlil. Ḥercawi, Ḥercawi, ah. Ilaq ad d-nettemlil bac ad ɣ-id-teḥkuḍ kra ɣef Tizi Uzzu akkit. Ad d-ḥkuɣ ayen i k-yehwan. Ah. Tella la compagnie Sozi, la Grande Rue. Absolument, la Grande Rue. La Grande Rue. Tura tbeddel akkit, tura tbeddel complètement la Grande Rue. Mačči am zik. Ah, bien sûr, tura kra aql-aɣ rzɛef, ttaxef la Grande Rue, ttaxer-as ur nezmir ara. Ah ouais, dayen, tbeddel. Safi, mačči di Rebbi i zedɣeɣ, mais je suis de la banlieue de Tizi Ouzou, ssneɣ amek yella Buḍhar. Ouais, ouais. Asmi yella le stade 1er novembre. Ouais, ouais. Yella d aẓru yakk deg la zik. Ouais, ouais, d ṣṣeḥ. D aẓru yakk deg la zik, akka. Ouais, ouais, ouais. Yella dinna tennis, neqqar-as, di cciɛr, neqqar zik. Ah, ouais. Kan, ha? Oui, oui. Mi cciɛr, neqqar umkan anda akken, lpark-nni. Tɛeddiḍ ɣer dinna, ilaq ad tefkeḍ, c'est possible bac ad tɛeddiḍ à la ville. Oui, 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 oui. Encore, llan les jeunes, llan l'hôpital. Oui, oui. Akka, llan les jeunes, llan l'hôpital, et llan la première, llan la mairie, taqjum nxeddem quoi, dinna, ɣriɣ di l'esplanade di mairie. Oui, oui. Akka. Oui, oui, oui. L'école des jeunes, Marrakech, acu nniḍen, ma tebɣiḍ ad k-d-rnuɣ. Non, nniɣ-as kan, uqbel ad bnun akkit lbanka-nni, la BNA, uqbel ad qeɛden ajardin-nni. Uqbel ad bnun, anta Rebbi, meqqer. Abrid aqdim zik, Lezzayer, d win rrizu s neqqar zik. Oui, oui, oui. Abrid n ssuq. Oui, oui. Ssuq aqdim, ma tafeḍ akk, lɛindi. Oui, oui. Akka. Oui, oui. Ssuq aqdim, mbeɛd d aɛerqub irkelli. Absolument. D aɛerqub irkelli, d akessar-nni, di la gare routière, tella lkuca lqermud. Absolument. Ihi, ayen tebɣiḍ ad t-id-iniɣ, aql-i dagi. Ad nuɣal fell-as ar zdat. Ilaq ad mlileɣ yid-k, ad k-ṣewwreɣ, ad aɣ-d-teḥkuḍ cwiya ɣef Tizi Wezzu. Mačči d lmuckil akk ad t-id-iniɣ, akken i k-yehwa. Ah, xlaṣ. Ma tebɣiḍ ad nuɣal ar lfutbol, ad nuɣal ar lfutbol. Tura uɣal-aɣ-id ass-agi ar lfutbol. Awi-yaɣ-d ciṭuḥ ɣef lfutbol, amek i tessneḍ JSK, akkit, amek i tettwaliḍ tura diɣenni? Tura nekkini ad k-d-iniɣ ɣef JSK. JSK, asmi la JSK, 1967, 68, 69, ok. Oui, oui. Allô? La tmeddit, la zona si tleggay. Smis, projet tleggiz, bac ad kecmeɣ lestad. Ah, oui, hein? Ur ileḥḥu ara mliḥ, ɛni ur ileḥḥu ara mliḥ tilifun dinna? Sella. Deg Kawaṣu Uzi tleggiz ar lestad di Riḥa-Yiwen i yellan. Sina, stade Ukil Remḍan. Deg tqeccact ar lestad bac ad walin les matchs. Meẓẓiyeḍ, voilà. Meẓẓiyeḍ imir. Meẓẓiyeḍ. Meẓẓiyeḍ imir, meẓẓiyeḍ. Meẓẓiyeḍ. Voilà. Ttruḥu ar nruḥ ar Wehran, yiwen lweqt nruḥ ar Wehran, 5000 aller-retour. Oui, oui. Acḥal i yeswa utiki? Nruḥ ar Lezzayer. Ini-yi-d kan, acḥal i yeswa utiki, ini-yi-d acḥal yeswa utiki bac ad tkecmeḍ ar lestad zik, asmi si d-tecfiḍ akkagi. Ah, wa lestad, lestad 700 franc. Non, asmi d-cfiɣ, d aqeccac, qeccaɣ, après, wwḍen 700 franc. 700, ah? Ah, twalaḍ. 7 dinar. Tura 500. 7 dinar. Tura 500, ineqs-d. Asmi tleɛɛeb JSK, le Club Africain, ya, nruḥ s 100 dollars aller-retour ar Lezzayer di ltraɛ. Twalaḍ tura? Di ltraɛ, 100 dollars aller-retour. Twalaḍ. Ruḥ ar Wehran, 5000 aller-retour. Twalaḍ? Oui. Ini-yi-d kan. Ini-yi-d kan, tura la JSK tura, tettwaliḍ, tettabaɛeḍ. Bien sûr, في التلفزيون، xaṭer tura mi kecmeɣ dinna, kečč d amɣar, kecmeɣ dinna, xas qqar d amɣar. Acḥal i leɛmer-ik? Acḥal i leɛmer-ik? Acḥal i leɛmer-ik? Nekkini aql-i 54 sna. 64 sna. 64? Ih, tɣelbeḍ-iyi ciṭuḥ, ciṭuḥ. D imɣaren akk, d imɣaren akk. Muḥ Crif Ḥennac i zik-nni. D imɣaren akk tura nekkni. Asmi yelɛeb Muḥ Crif Ḥennac, asmi yelɛeb lfutbol. Tura, ɛla kulli ḥal, yella zik yelha. Uya tura yelha imahat, anda teẓriḍ? Yella zik yelha, asmi ssneɣ d aḥbib n Rebbi. Voilà. Netta, nekki, akk, bon, lmuhim, nekki, Tizi Uzzu, tessineḍ? Bien sûr. Rafa, wala asmi muqel, ssnen akk medden, muqel. Ma ur d-iwit ara petite plongeon, netta ur as-t-id-iwet. Ma ur d-iwit ara coup de ciseau, les 18, ur as-t-id-iwet. Ɣer bu dderɛa. Oui. Iḥemmel JSK, ur as-tt-iḥemmel am netta. Yeḥka-yi-d, yella wa meɛna. Yeḥka-yaɣ-id melmi kan yiwen, ur ẓriɣ ara ma d Baylac i d-yewwin le but neɣ amek. Meqqran Baylac d ameddakel-iw, akken i d-nekker, c'est un dentiste Meqqran Baylac. Aql-i d Ah, twalaḍ, ilaq ad ken-id-mliɣ. Anwa nniḍen, ḥku-d. Awa, aṭas ara d-neḥku, mačči ass-a, mačči ass-a. Ini-yi-d kan tura. Meqqran Baylac d ameddakel-iw. Abrid nniḍen, abrid nniḍen ad nehder akkit ɣef, ini-yi-d kan, la JSK tura, amek i tt-tettwaliḍ? Tura, jusqu'à, c'est 2008, ar tura, ar 2016, nuɣal xilla ar deffir, ay argaz lɛali. Oui, oui. Umbeɛd? Nuɣal xilla, xilla ar deffir. I tura? Nekkni, c'est-à-dire, nekkni newwi si Sṭif lqern n la boxe. Oui, oui. Umbeɛd, tura, terḥeq. I tura, tura. Rǧu, semmeḥ-iyi, tura. Ruḥ, ruḥ. Tura. Ruḥ. Tebɣa lḥeqq. Ma yella Crif Mellal d argaz lɛali ɛla kulli ḥal, akka. Oui, oui. Ad t-id-yehdu Rebbi, ur ilaq ara ad d-leḥqen, neɣ axeǧǧen. Newwi-as la boxe, lqern-is newwi la boxe. Ah, voilà, bien sûr. Alors, win i s-yennan, xaṭer win-nni, win Sṭif isem-is, mačči Sṭif, win isem-is Sṭif, Ḥemmar. Yenna-as nekkni, yenna-as nekkni nlɛeb la champion du monde des clubs. Ah ouais. I s-yenna. I Mellal. Mellal ilaq ad s-yini nekkni newwi trois coupes de la CAF consécutives, ruḥ awi-t-id ma tzemreḍ. Voilà, d ṣṣeḥ, mačči lɛeb kan. D awal lɛali. Consécutives. Tzemreḍ ad t-id-tawiḍ. Tzemreḍ ad d-tawiḍ yiwet. Absolument. Snat, tlata xaṭi. D awal lɛali, d awal lɛali. Maḍen, ma ṣṣafir-la. D awal. D acu, rnu-d kečč, ma yella kra i d-tiniḍ, ma yella kra d-ternuḍ, rnu-t-id. Tura nezmer ad nuɣal ar lpak-agi, ar lpak. Lpak Ḥidra-agi. Akka. Oui. Ssawra jamais nɣelb-itt, aseggas-agi nɣelb-itt. Oui, oui. Akka. Absolument, oui, oui. Donc tura, lpak-agi, ma ur s-nerbiḥ ara tikkelt-agi, dayen. Ah oui, hein? Ilaq ad s-nerbeḥ, ah, ilaq ad s-nerbeḥ. Ah, ilaq ad d-awin un bon résultat. Ilaq ad rebḥen. Ilaq, ah. Ah, la xaṭi. Ah, ilaq ad rebḥen. Ilaq. Ad teqqim tneqqiṭ, ad teqqim tneqqiṭ, dayda ad yefru ccɣel-is umbeɛd. Absolument. Qaraḥ dagi, qaraḥ di Tizi Uzzu, ad d-awin irebbayen n dduyar, ccerq lɣerb iqar. Agdu ur yezmir ara. Awal lɛali, tanemmirt-ik. Akka, ma ṣṣafir-la. D awal lɛali, d awal lɛali, ad terbeḥ. Nas Mellal. Ini-as, ini-as, nekk ad wen-d-ssufɣeɣ, ad wen-d-ssufɣeɣ. 100000 iterrasen ar berra. Oui. Ini-as Mellal. Ini-as nekk ad wen-d-ssufɣeɣ 20 imelyunen. Oui. Ah, oui. 13 imelyunen n Leqbayel. Akked 7 imelyunen gar Waɛraben, ugad i ɣ-iḥemmlen. Oui. Arumi, d Aglizi, d Aṭelyani, d... Oui, oui, oui. Aṭas i ttabaɛen. Alors, ala, acu bɣiɣ ad d-rnuɣ tura, ma bɣiɣ ad d-rnuɣ. Xẓer keččini, d acu tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, rnu-t-id, mreḥba. Ha? Ayen tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, ḥku-yaɣ-t-id. Ulac fell-as. Ih, ad qqareɣ nekkini. Je suis un ancien de la JSK, iḥemmel la JSK. Nekkini ass-nni aḥeqq Rebbi. Aḥeqq Rebbi. Ar xedmeɣ la dalle deg uxxam-iw, ar ǧǧiɣ la dalle-inu, ruḥeɣ, je suis le premier responsable n uxxam-iw. Ar ǧǧiɣ, ruḥeɣ ar JSK. Wellah, teǧǧiḍ-tt ur tfuk ara. Wellah, ar ǧǧiɣ la dalle, nna fi ixeddam lqima, dagi. Nekkini ad ruḥeɣ ar JSK, ma ulac, yerna d témoin. Teǧǧiḍ-asen la dalle ad tt-kemmlen, kečč truḥeḍ. Ad tt-kemmlen, truḥeɣ ar JSK. Chauffeur la JSK. Eh oui. Tesɛiḍ tawekka. Eh oui. Tura tuɣal di ṣṣaṣa. Eh, oui, oui. Eh ben. Tura, D awal lɛali. Acu la d-teḥkuḍ ɣef les joueurs la JSK zik, ɣef la ville Tizi Uzzu zik, aql-i dayen. Ad nuɣal abrid nniḍen, ma tebɣiḍ. Abrid nniḍen. Abrid. Ad nuɣal, ad nuɣal, ad nuɣal. Abrid nniḍen, ncallah, ad awiɣ la cam. Ini-yi-d, nekkini ad d-iniɣ la grandeur akken tella, yak, Tizi Uzzu akken tella, akken tella. Oui. Il y a pas de problème. Umbeɛd, la gendarmerie, parc la commune Tizi Uzzu, tama gendarmerie, Buẓar, Mḥartawi, tfehmeḍ, aql-i dayen i k-yehwan. Nniɣ-ak a Dda Ɛmer, teẓriḍ amek ara nexdem? Ad nuɣal abrid nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ad nruḥ ɣer yemma dinna anda telliḍ, d Ḥakim. Ad k-id-ṣewwreɣ, wa i d-ḥekkuḍ, ad ɣ-id-ḥekkuḍ ɣef Tizi Wezzu akkit. Uɣ Nouvelle Ville d aɛerqub irkelli. Voilà. La grande, ḥaca la grande rue i yellan di Tizi Wezzu. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Ḥaca la grande rue i yellan di Tizi Wezzu. Nekkini ṭṭiɣ di l'esplanade. L'esplanade. Oui, oui. Anda l'esplanade, xaṭi. Tura l'esplanade, di la télé. Anda tawes ma d-ibira fi Rrida. Oui, oui. Tawes-d lkaram, Oui, oui. Ur ileḥḥu ara mliḥ tilifun, ah? Ur ileḥḥu ara mliḥ tilifun. Acqal, ad smeḥsis tura. Oui, oui. Awa, yettkupi. Allô? Yettkupi tilifun, yecba-d Rebbi la batterie neɣ d acu. Allô? Allô? Yettruḥ ṣṣut, yettruḥ ṣṣut. A Ḥakim, ma tselleḍ-iyi-d, allô? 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 Iruḥ ṣṣut. Iruḥ ṣṣut. Mazal ad d-nuɣal, ncallah, ar zdat, Dda Ɛmer, yewwi-aɣ-t-id Ḥakim, dagi di temdint n Tizi Wezzu, ad d-nettuɣal ar zdat, puisque yessen yebɣa ad d-yeḥku akkit ɣef Tizi Wezzu, tarix-is, amek i tella zik, amek i tella la JSK, amek akkit, ad d-nuɣal yis ar ɣur-s, wa tt-id-nesteqsi, yezmer lḥal ad nerzu ɣur-s, ar dihina, di la Nouvelle Ville tura yezdeɣ, yenna-d di la banlieue, anda yella Ḥakim, ad ten-id-nṣewwer, ad d-nawi tiqsiḍin n zik, d tura, voilà. Nettkemmil di tedwilt-nneɣ, ad d-neslet. Ad nuɣal i tikkelt nniḍen ɣer temlilit-nni i yexdem usleɣmay n la JSK Franck Dumas akked tɣamsa, d tagnit anda i d-yewwet s leqseḥ ɣef ulaɛab Ben Bot, neɣ le gardien, aɛessas n la JSK Ben Bot, i yebɣa ad t-yesselɛeb di l'équipe de réserve, meɛna netta ur yeqbil ara. D ayen i t-id-yewwi awal, u ibeggen-d lɣiḍ-is imi yugi ad irespecti ayen i s-yenna. U yessefhem-d acuɣef i yezɛef fell-as. Ad s-id-nsel. Moi, je lui ai demandé de jouer deux matchs. Deux matchs. D'accord ? Ben, réticent. Mais j'ai dit, écoute, c'est simple. Tu vas peut-être faire une saison où tu vas même pas jouer un match de compétition. Donc, gardien comme un joueur, quand vous faites le bilan en fin de saison, voilà, on parle Oussama, alors, bah, pas de match. Ok, je vous dis franchement, si ça se passe comme ça, en fin de saison, il dégage. Moi, je préfère prendre un jeune, enfin, on a des jeunes au club, mais au pire, prendre quelqu'un de l'extérieur, de deuxième division, qui lui a fait une saison complète, où il va avoir l'opportunité de progresser, de venir à la JSK, voilà, que garder un mec qui est resté son cul pendant 30 matchs sur un banc. Pour moi, ça sert à rien. Donc, je lui ai demandé un match à la maison, un match à l'extérieur, pour qu'il retrouve le goût de la compétition. Le match à la maison, il n'est pas venu parce que c'est son ancienne équipe ou quoi que ce soit. Et oui, ça m'a un peu énervé, même, beaucoup même. Donc, moi, j'étais parti pour le virer. Après, je me suis calmé. Mais je vais le sanctionner. Enfin, il est sanctionné déjà, mais je vais m'amuser un peu à moi avec lui. Voilà. Parce que c'est la même réaction, un joueur qui joue pas, un joueur qui joue pas pendant toute la saison, quand vous faites l'état des lieux, vous faites quoi ? Je le garde, il n'a pas joué. S'il n'a pas joué, c'est qu'il y a eu un problème. Donc la sanction, c'est la même. On se libère, voilà. Peut-être qu'il était gêné de jouer en réserve contre son ancien club. Non mais, oui, et puis autre chose, je pense aussi. Mais ça, c'est pas, je m'en fous. Il est à la JSK. Je m'en fous. Le coach t'a dit, joue, retrouve le goût de la compétition. Et il fait que de l'entraînement. Tu fais bien l'entraînement pour une finalité, mais bien sûr. Tu fais bien l'entraînement pour une finalité. La finalité, c'est la compétition. Mais je regrette de ne pas avoir installé au début de saison, puisqu'il fallait que je vois aussi le niveau. Mais dans le futur, ça sera comme ça. Ça sera 2 et 2, c'est-à-dire, pour moi, il y a un numéro 1, il y a deux numéros 2 ou deux numéros 3, comme vous voulez. Et ça sera deux matchs, c'est-à-dire, ça sera deux matchs avec la réserve, parce que j'aime pas le mot espoir, c'est la réserve. Et puis, après les deux matchs, on change. Voilà. Comme ça, au moins, les mecs, ils restent compétitifs. Voilà. Et peu importe si tu joues chez ta grand-mère ou chez ta mère, on s'en fout, je veux dire. Tu es salarié du club. Tu es payé pour jouer. On te dit non, oui, non, je veux pas jouer. Hein, va-t'en. Si tu veux pas jouer au football, t'es payé pour ça, va-t'en. Ils ont pas le choix. Ils ont pas le choix parce que moi, ça me permet, en cas de problème, en cas de pépin, en cas de blessure, en cas de carton rouge, ça me permet de faire rentrer des mecs qui ont joué la semaine d'avant. L'objectif, il est là. C'est pas pour les, il n'y a pas de sanction quand tu envoies un joueur en réserve. Tu lui offres l'opportunité de rester compétitif. C'est tout ce qu'on demande. C'est tout ce qu'on demande. De même qu'un joueur qui se blesse pour une durée assez longue, le jour où il récupère, il revient dans le groupe, la première chose qu'il nous dira, c'est minimum deux matchs avec la B pour retrouver le rythme. Voilà.